Keçken gece Qırım sakinleri bir sıra küçlü patlavlar olğanını bildirdiler. Saat bir civarında Saq şeerinde küçlü patlav oldı. Saat üç civarında Aqyarda bir qaç patlav oldı. Makkenzi dağları rayonında Rusiye PVO qoruv sisteması Ukraina dronlarını urdı. Saba Rusiye Mudafaa nazirligi Qırım üzerinde 17 dronnı ve Qara deñizde daa 15 dronnıñ urğanını bildirdiler. Aynı vaqıtta ukrain menbaları ücüm altında Rusiye arbiy anbarları ve qoruv sistemasınıñ bulunğanını red etmey. Prezident Volodımır Zelenskıy soñki künde Rusiye Ukraina üzerinde 415 çeşit dron ve qırqtan ziyade raketa uçurğanını bildirdi. Ülkeniñ 15 vilâyetinde ücüm etildi, uçaqlar Poloniya sıñırından keçti, Ukrainada qurbanlar ve viraneler qayd etildi, Jıtomir vilâyetinde elâk olğanlar ve yaralağanlar, Hmelnitsk ve Vinnitsa vilâyetinde zararlanğan grajdan obyektleri, Çerkası vilâyetinde viraneler ve Volın vilâyetinde yanğınlar. Poloniya acele ükümet toplaşuvını çağırıp, askerlerniñ celp etmesini ilân etti. Ukraina Tışqı işler naziri Andriy Sıbiğa Poloniya ava boşluğına Rusiye uçucısız uçaqlarınıñ kirmesi ile bağlı adisege cevap berdi. Onıñ qayd etkenine köre, Putinniñ cezasızlığı artmaqta, Ğarpnıñ zayıf cevabı ise Rusiyeniñ ilerideki tecavuziy areketlerine keder ete. Sıbiğanıñ aytqanına köre, NATO memleketlerine Ukrainanıñ kökünde duşman raketaları ve dronlarını toqtatmaq içün öz imkânlarını bermek kerek. Üç yıldan berli qırımtatar siyasiy mabüsi Server Zekiryayev Tula vilâyetindeki birinci koloniyasınıñ ceza izolâtorında tutula. Onıñ apayı, akimiyetniñ oña er daim SİZOda evge telefon etmege ve qorantasını körmege imkân bermey, dep tarif ete. Bağçasarayda 13 bala onıñ azatlığını bekley, amma Rusiye repressiv sisteması onı qoranta alâqalarından marum qaldıra. Bu, qırımtatar vicdan mabüslerine nisbeten yapılğan areketlerniñ daa bir örnegidir. Bugün qırımtatarlar tilini qorçalamaq ve desteklemek içün Ana tili kününi qayd eteler. Ukrainada qırımtatar tiliniñ inkişafı ve populârlaşması içün şaraitler yaratıla, hususan tasil ve medeniy leyhalar vastasınen. Vaqtınca işğal etilgen yarımadada ise vaziyet tam tersine, ana tilinde ders berilgen sınıflarnıñ sayısı eksiltile, mahkemelerde qırımtatar tilinde laf etmek yasaq etile, buña baqmadan, cemaat öz til kimligini saqlamaq içün küreşmege devam ete. Yarımadada benzinniñ fiyatları kene paalaştı. Avgustnıñ soñunda A 95 benzinniñ fiyatı 71 rubleni teşkil etse, şimdi fiyatı 73 rubleni teşkil ete. Uquq qoruyıcılarnıñ qayd etkenine köre, iyün ayından berli fiyatlar er afta bir rublege arta. Qırımda benzin, Rusiye regionlarına baqqanda, orta esapnen sekiz, on rublege paalı. Bu ise yaqıt qıtlığı ve çatışmazlıqlardan zarar körgen yerli eali içün iqtisadiy vaziyetni daa da zorlaştıra. Shemalar leyhasınıñ jurnalistleri Radio Svoboda ve Estoniya neşirleri ile beraberlikte Minsk civarında 25 nomeralı Pavlovka arbiy lageriniñ eski sovet bazasında yañı arbiy obyektniñ qurulışını qayd ettiler. Uydu resimleriniñ malümatına köre, qurucılıq meydanı eki kvadrat kilometrden çoq, mında tehnika anbarları ve anbarlar quruldı, yañı binalar içün temel qoyuldı. Ekspertlerniñ zanınca, baza Rusiyeniñ Oreşnik ballistik kompleksiniñ yerleştirüv yeri ola bile. Beyazrusiye akimiyeti bu leyha aqqında açıq bildirilmey. Avropa komissiyasınıñ prezidenti Ursula fon der Lâyen Avropa Birligi Ukrainağa 6 milliard yevro kredit berecegini ilân etti. Bu paralar Rusiyeniñ buzlatılğan aktivlerden elde etilgen paralarnen temin etilip, Ukraina mudafaa quvetleri içün dronlarnıñ istisalına sarf etilecek. Fon der Lâyen qayd etti ki, Ukraina icatkârlıqnı numayış etse, şimdi ise istisalnı arttırmaq içün vaqıt keldi, bu cebede üstünlikni saqlamağa ve mudafaanı quvetleştirmege yardım etecek. Bugün, sentâbrniñ onunda, Frenkistanda Er şeyni blok et şiarı altında büyük bir narazılıq künü keçirile. Narazılar prezident Emmanuel Makronnıñ iqtisadiy ve içtimaiy siyasetine qarşı çıqa. Narazılıq bildirgenler saba yollarnı qapatıp, çöplükni yaqalar, politsiyanen çatışalar ve avtobuslarğa ateş atalar. Böyle tedbirler memleketniñ bir çoq şeerinde haosqa ketire ve ükümet içün ciddiy bir meydançıq ola. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump temsilcisi Cey Di Vens vastasınen Rusiyeniñ ilerideki iqtisadiy izolâtsiyasında manası yoq, dep bildirdi. Onıñ aytqanına köre, şimdi esas vazife Ukrainadaki cenkni toqtatmaq ve barışıq al etilmesine irişmektir. Cenk bitken taqdirde Beyaz ev Moskova ile iqtisadiy saalarda tam miqdarda semereli añlaşmalarğa azır.